tore, et te jälle me blogi vaatate. Ning seekord oleme tagasi kardirajal, kus meil on kaasas juhendaja Rahel, kelle eesmärgiks on meid rajal kiiremini sõitma õpetada. Tule kõige võrk siia. Vaatame mõnele siit üle, kuidas saab paremini. Selles samas kurvist keerate, siis te võtate hästi siia selle kurvi äärde, mis siit paistab. Põhimõtteliselt kõik need kohad, kus te näete neid punase valge kirjusid kivisid, see neid võib kasutada tegelikult. Kiireks teebki siit see, kui sa üritad rada sõita võimalikult otse. Igast poolt. Siis te peate ka proovima nii võimalikult selgelt sõita rada kui võimalikult. Siis olete kiire. Ja siis, kui olete kiired, see pole tegelikult kõige tähtsam. Siis tuleb õppida, kuidas teistega koos olla kiire. Kõik, lähme proovime uuesti. Ma arvan, et te olete nii kerget, küll võibolla ei ole mõtet nii suuri ringe teha igal pool, nagu tervet rajalaiast kasutada. Need on rohkem ikka raskemate meestele. Ja kui tundub natuke hirmus, siis võta korraks kaasi sealt jälg ära ja siis pane jälle kaasi. Siis need tõrged lähevad alla korraks, katte kaeglisemaks ja aga pidurdada ei tohi, sest muidu läheb kogu see hoog, mis seal mootoris on, maha. Korraks tuleb siia tumeda joone juurde, aga siis hakkad juba suunduma siia vasakule poole, et järgmist kurvi võtta jälle nii võimalikult katsa, kui sa saad. Me sõidame Hendrik umbes sama hästi, et mõni ring sõidab teha kiiremini ja mõni ring mina. Ja tegelikult see on hästi lahed, me sõidame nagu umbes sama kiiresti sellepärast, et siis me oleme rajal kogu hästi koos ja siis saab nagu proovida üks teisest nagu mööda sõita ja teist katta, et semast see on lõbus nagu eriti veel siis või nagu siis saab nagu sinna tunnena, et haha, mina olen paremini, siis lase siit mööda. See on nii hea tunne. Oled nüüd õnnelik või? Täpselt 30 sajandik alla. Tänu Raheli abile õnnestus meile siiski veel mõned sekundid alla saada, kuid parima ringa aega Henrile küll kaotasin, aga sellegi poolest oli tohutult tore ja põnev kogemus ning teiega kohtume järgmises blogis. Tšau!